Доҕоттоор! Бүгүн тохсунньу бу сэттэ чыыһылатыгар Айыы итэҕэлинэн биһиги биир улахан сиэрбит-туоммут буолар. Онно кини бу сиэр-туом аата Таҥха уота диэн. Тохсунньу Таҥха хаан ыйа Бу ыйга үөтүүлээх билии күүһүрэр, сэһэн таҥха кэлэр. Кини дьылҕаны, төлкөнү түстүүр. Бу күн, ол аата тохсунньу сэттэ чыыһылатыгар, сэттэ олгуйдаах ытык холурдаан таҥха уотун оттоору биэс иччи оҕотугар кэлэр. Уу иччитин оҕото сэттэ отур-ботурга, буор иччитин оҕото сэттэ ойуу бичиккэ, уот иччитин оҕото сэттэ ирим-дьиримҥэ, салгын иччитин оҕото сэттэ эрэкэ-дьэрэкэҕэ, таас иччитин оҕото сэттэ отохоно-ботохоноҕо. Уу иччитин оҕото таҥха уотугар күөс уутун бэлэмниир. Буор иччитин оҕото таҥха уотугар маһы бэлэмниир, оттор маһы. Салгын иччитин оҕото таҥха уотун күөдьүтэр. Уот иччитин оҕото таҥха уотун көрөр-истэр. Таас иччитин оҕото таҥха уотун холумтанныыр. Таҥха хааҥҥа туһулаан кымыстаах чороону өрө уунан алгыһы маннык ааҕабыт: Дьээ, буо, алака-чалака, билиилээх олох айыыта таҥха хаан тойон, үрүҥ тыына үрүҥ былыт буола бэттэх буол. Үрүҥ сылгы үүт маҥан кылынан күндүлээн эрэбин. Туску, туску, туску. Дьэ, алам-чалам, үөтүүлээх билии төрдө сэһэн таҥха тойон эһэм үрүҥ былыты үрүҥ күлүк гына бэттэх буол. Мичик аллай, истэ иһэргэҕэлээ, арыылаах саламаатынан айах тутан эрэбин. Ытык тылбын ыл, сүҥкэ тылбын көтөх, Дом айхал Көхсүттэн көнтөстөөх күн өркөн ууһа, арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕа, арыаллаһар аналлаах айыы санааны арыйан, ааттаан тускулаан маннык диэн аманыйан эрэбит Уҥа диэки тохсунньу ыйы кытта добдугураччы кэпсэтэр тоҕус уостаах дуолан сэргэлээх айыы саҕыала, урааҥхай удьуора, дьоһуннаах олбохтон, туруктаах олохтон киһилии кэпсэтэн, сахалыы саҥаран эрэбин. Орто туруу дойду дьуларыйар оройугар Туйгуутуур уорҕатыгар, көй киинигэр, көмүс ураанньыгар күөх уоту күөдьүппүт, тырым уоту тыымнаабыт, тохсунньу ыйдааҕы күөс аннынан күндээрэн көстүбүт төлөннөөх бастаах түөрэй төбө, кыырык баттах, чүүччү кыламан, кылаҕын харах, кырыа бытык Таҥха хаан уотун иччитэ Таҥхайыкы оҕонньорго уруй уунабын, айхалы аныыбын. Ол туһунан сэһэргиир сэһэммин, кэрэһилиир кэтит кэскилбин тыллаах чыычаах гына иччилээ дуу. Саҥарбыт саҥам сабаҕатын, тобуллар тойугум номоҕун өрө дылбат Өлбөт-сүппэт уруйдаах төлкөнү олорт, силик буоллун, дом. Көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолуҥ, үчүгэйдик сынньаныҥ.